Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗн Владимир Семеновӑн парнине ҫӗнсе илессипе ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен турнирӗ ку таранччен яланах Патӑрьел тӑрӑхӗнче иртнӗ. Кӑҫал спортсменсем Шупашкарта пухӑнчӗҫ. Ахальтен мар Владимир Михайловичӑн ҫавра ҫул. Ҫирӗммӗш турнира кӗрешекенсем Атӑлҫири регионсенчен тата республикӑри тӑрӑхсенчен хутшӑнчӗҫ. Чӗмпӗрпе Чулхула облаҫӗсем, Удмуртпа Тутар республикисем командӑсем тӑратнӑ. Чӑваш Ен те кӗрешекенсемпе мухтанма пултарать. Патӑрьел, Шупашкар, Вӑрнар, Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Канаш тӑрӑхӗсем, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Шупашкар тата Канаш хулисем хальхинче те пуҫаруллӑрах пулчӗҫ. Вӗсене пӗр тӗвве пухаканӗ, ирӗклӗ майпа кӗрешессипе Раҫҫей спорт мастерӗ, РСФСР чемпионачӗн ҫӗнтерӳҫи Владимир Семенов. Пуҫтарӑнса килнӗ нумай-нумай хуласенчен пӑхӑр-ха, вырӑн ҫук. Эп каласшӑн пурне те ҫакӑн пек туслӑ пурӑннине ним те ҫитеймест. Вот кунта ветерансем те паян кунта килнӗ, ҫамрӑксем те нумай кунта, хисеплӗ ҫынсем нумай кунта паян. Ҫавӑнпа каласшӑн эпӗ пурне те тав сӑмахӗ. Пӗрле пурӑнни ним те ҫитеймест. 50 мастер спорта эп хатӗрленӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрисем ӗнтӗ тӗнче чемпионӗсем, Европа чемпионӗсем. Икшер тӑхӑр ача хутшӑнать пан, хӗрачасем 49-ӑн и ыттисем арҫын ачасем. Ачасем пурте лайӑх хатӗрленнӗ. Ытлашши ҫамрӑксем тоже ҫӗннисем ытлашши ҫук. 2010-2012 ҫулсенче ҫуралнӑ хӗрачасемпе арҫын ачасене хавхалантарма, саламлама нумайӑн килнӗ. Вӗсем ҫамрӑксене турнир хуҫин пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. 82-мӗш ҫулта Первомайски шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн пединститута вӗренме кӗнӗччӗ. Ҫавӑн чухне кӗрешме ҫӳренӗ Семенов Владимир Михайлович патне сельхозинститута. Ман вӑл иккӗмӗш тренер Мевлет Хабибович Зенединов пулнӑ пӗрремӗш тренер шкулта вӗреннӗ чухне, институтра вӗреннӗ чухне Владимир Михайлович пулнӑ. Владимир Михайлович патӗнче кӗрешнӗ чухне мастер спортӑн кандидачӗн нормине тултарнӑ. Питӗ хӑватлӑ тренер. 77-мӗш ҫулта паллашнӑ. Пирӗн Патӑрьел районӗн районный Сабантуйӗнче. Вот эпир тутарла-пушкӑртла икӗ чӑваш ачи кӗрешрӗмӗр. Эпӗ ҫамрӑксемпе школьниксен хушшинче 50 килограмм таринчен, а Владимир Михайлович ара ҫитӗннӗ атлетсем хушшинче 90 килограмм таринчен. Вот ун чухне иксӗмӗр те пӗр иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Вот ҫавӑнта атте пукани таччӗ. Пире паллаштарчӗ вӑл. И ҫавӑнтанпа 77-мӗш ҫултанпа пирӗн ҫавӑн пек туслӑх пуҫланса карӗ. Эпир кӗрсе енӗпе кӑна мар, туслӑ тетпӗр ҫала-и? Эпир пурнӑҫпа туслӑ. Паллашу хыҫҫӑн чӑн ӑмӑрту пуҫланчӗ. Бросок, рычаг, кочерга. Ҫак сӑмахсем ирӗклӗ майпа кӗрешекенсемшӗн ют мар. Кавир ҫинчи тупӑшу хӗрсе те хӗрсе пырать. Ӑмӑртӑва пӗрле килнӗ юлташсем, кӗрешӳ ӑсталӑхӗпе паллаштаракан тренерсем хавхалантарни те тупӑшура пулӑшать. Шупашкар районӗнчи Илья Зайцев ҫак пулӑшӑва хӑйӗн ҫинче туйрӗ. Акӑ, ҫӗнтерӳ те. Турнира 200 ытла ача хутшӑнчӗ. Вӗсем кавир ҫине тухмассерен зал янраса ҫеҫ тӑчӗ. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑллӑн килмест. Ҫакна пур спортсмен та пӗлет. Маттуррисем, ӑстараххисем вара пьедестал ҫине тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков.